Nimbad na oras yung manen papagayam, itarogon daw ay kaya tintay mandingged. Tituloy iti may sa manen napakasaritan, nga ingkam napili ay tampok dito ilayang channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon ngayon kay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Oh, manong honesto. Madalang na ka madgaya man dito opisina. Sayang, sanda ka akadwa ng aldaw. Kapilitan na nakipangaldaw ako ng kada architect. Sikati nagsalsaritaan mi. Girls talk lang, dayjay. Sana bali, pure na maamuan na, Adelfa. Sige, da pera mida. Honesto? Kaya't mo ka di maamuan na niya tinagsaritaan mi kini Lisbeth? May panggapkan ka? Dapat patigama mo dahil Adelfa. Inawagan nak ni Sir Amir. Kasla tiltiliwan nak. Anya? Agatap ka din ni Sir Amir? Wano, ada nakaamuan na. Kasano nga rutin da ito, Honesto? Saan aron bang mabuting ta? At dakar bang ang tangagayat? Uray may katag iti trabaho. Awan problema kanyak. Anong Jack? Kumusta ni biling ko ka? Bay ang pala na itapan ng chichiks mo, ha? Nakatungpal mo, di bagbaga. At nabunggunan ka niya. Honesto, ni Lisbeth. Ni Manong Jack ti kasarsarita na. Okay. Saan ka hagtagtagari? Dahil at tinagsaritaan mi ka na Sir Amir. Sige. Intundan na nin malpas ti pabrika. Agawid naman ka ni Benji. Day tamat ti ko na ni Daddy kanyak, manong honesto. Malakip ko gayam. Kumusta ti processing plant ni Mr. De Los Reyes? Ni Adalfa ti pagdamagam Lisbeth. Isuda ti nagkuyog idi ka Sir Amir. Idi nagkukuyog da nagawid ka ta Mr. De Los Reyes. Mabayag sapay matamalpas, Lisbeth. Jack lang mo, nasuro ka na do alawas tinapalabas. Jack pa imat nakapanichay. Ako kuyog tayo kumama panagpasya rin ton madamdamangam. Nagawis mati Maricho. Na ito'y alugar, ti plano, ti developer, nakasarita. Pakaipatak diran ti subdivision kan condominium. Talagang ado ti plano yung project, sir. Addan sa pa'y plano yung akastay di Ilocos. Talagang ada. Isa pa'y daras ko ti pabrika. Nalpasan ti plano, ti mapatak na mall. Nakabakbak ng kayon tun, sir. Bakbak ng lata nila kayo Sigmundo. Bilyonaryo na dyan. Aglalo, ta nagsubli amin nga operasyon dagiti pagminasan na. Sakit nagpatakder iti processing plant iti Ilocos. Malamton ng sublita iti Manila, Benji. Anyaman ti maduktala, manong Jack. Iba ka madagos kanya, ka? Kaya't ko ama panagnagan no pod no ti atap ni Tita Marcot nga adanobya ni manong honesto. Wen! Saan na kami nga inggaan ti aksyoman kanyak? No asino man day ta a babae. Masapo la mamuak. O sige. Kastapay. Panagrik na. Uray saan ng balikas ni manong honesto. Kasla ang nobyo kami. Nakalalaylo kanyak? Oh, saan nakagararap pa aplaeng? Ay, nagbayang mata ni Maricho. Nalipatan naksamatan. Puisit. Kinaykayat na nga tan, di pa nagkuykuyog da ni Mr. Garcia. Ay, tinasayaat. Awagak ni Daddy. Nagsarita da kayam kan ngayon, Nesto? Awan nga dati sa bali ang nagsaritaan da. Dan! Lisbeth, nakaawag ka man? Nagtulad kami kin Maricho nga kita. Ngam awan pa'y? Nagsarita kayo gayam kan manong honesto? Na-istorya na gayam ka ni ka. Plano ngamin tiyag subli dita no dandanin malpas ti pabrika. Amo ka dideta ni Tita Margot? Tiyag pa'y naibagakin ko na iha. Ngam amok asa na makasurot. Tama kumikom iti butik na. Kasta gayam? Sige nga ro dandan.
Nakaturo ka gaya. Awan ni Dominic iti abay ko. Anya nga tati orasan. Rabi ikaya man. Agkapula ang iti kabiti da Amir. Kat rabi into una yan inton makasublida dito'y Manila. Matrapik dalaki ti iti dalan. Bumangon akon. Tain ako nagtigos. Masapol nga umuna ak amakadanon ijay mansyon. Kung naknusan na si Kati Dimdang, itaman pa yan nakamotor ka lang, unistaw. Nakahelmeta kami ni Tay, Amang. Isuasaan ka na ilasin. Gimatang kagaya iti motor mo. Nagpintas. Nanginalakip ti dayjay. Sa bali la ti dakkel ti sweldo na. Minulod ko lang iti anak ti akin ko kay iti pagkasiraak. Inusar namin ti kotse. Saan ka di ako ko ti kumpanya ti kotsem? Numaaman ni Sir Amir a pinausar mo iti sa bali. Amangan no pagungtan na ka. Ay, nang rabi ka ka din, unistaw. Wan, Amang. Nagkita kami ngamin kinimanong Jack di pabrika. Nagkita kayo gayam kinimanong Jack. Sige, panawang kayo nga ron dito. Ituloy lang Jack sarita. Mapanak man nagkanta-kanta dyan sirok si Mangga. Ay, kanta, Si Ama, dino nga talaga. Aywan kaya, Madelfa. Ladlaw ko. Sursurutan nak ni Manong Jack. Talaga binili ni Lisbeth. Naimbag tamok ti inararamid ko. Sa nagmotor ka nga imay dito eh. Amang ano pang panunod ang mamabutangak. Agan-anad ka. Ken kayat ko, ni Lisbeth ti makakita ka data. Tapnoan niya, Onesto. Kaya't mga pasakitan. Kasladyak ka ba lang niya da babae ang mga ayat kan kangag sa kabalaan. Katanya nga rin ti kayat mo. Diyak kayat nga da masakitan. Adelfa. Amo ka saan nagkamaawatan. Uray siya. Diyak maawatan da marikriknak. Pangaasim. Saan ka ngagluwa? Diyak kayat ngagliday ka. Itay pa'y anak kasambatak dito'y mansyon. Awan pa'y ni Amir. Nasip ngat-ngatan itay pimanaw day kay Cavite. Uno, adda pa'y lasabali anapananda. Awagak matiti. Amang nagtulad ng agkita kini Cristalina. Di nga tamabutan kinila kay Sigmundo. Isunto lang at di pa kay sagmakan na. Hello. Itayak pa'y ang nakasangpot dito'y mansyon. Ngamawan kayo pa'y. Naibayag kami ngamin di Cavite. Nawasan na ka kumaigi butik. Ngam nakarikapuntan. Apay kumaadaw asan dak. Ada kotse. Sinsintir nagsakit ti dito namin. Nang rabi ka ka din? Itay pa'y laeng. Nang rabi iak iti balay dadang. Ang rabi kami pengarod ka ni Benji. Apay pa'y laeng kat damat linuto ti katulog. Ikaman laengan ti makaam mo. Maburbur siya anak ni Adelfa. Di na kaya masaktan ni Lisbeth. Kat na bilang masulisog nak ni Lisbeth. Kabaalan na nga tanga ibturan ti Sam. Ni mat Lisbeth. Kasta nga tamat ti mariknana. Panagkunak. Saan? Nadlaw ko ang managing bubukod ni Lisbeth. Agsabalid ako ni Adelfa. Ngam saan aron bang agpabusoy. Ni Adelfa ti kayat ko akat ako nainay. Ngagko tinagsaritaan nyo kanonis to, Adelfa. Napaya ka siya timbaga mabok. Napanunod ko asan aron bang day dyan ay baga kamang. Ngam, diyakon may babawi pa eh. Ngam napudnuak ka dagitim bagak. Diyak mawatan no hapay. Ay, baliktad. Sika kumatirong ba nga kasyan ni Lisbeth, ha?
tabak ng dahil din doon na nakurabay tayo. Amang, Agam daya wakti kinaimbag di ba nagbuspusong? Agam dumagak man king kapaw. Kabalam ka din ay sakripisyo ti bukod mo abag ragsakan. Ay ayat ako unay ni Onesto. Kat saan mo akabalan na mapukaw kasta? Baliwan tayong tulangan kag sarita, Amang. Mapanak maturogan. Sangpot ko pa lang dito mansion, Manong Onesto. Saan nagpaikidi na sinuko ni Manong Jack? Intulod na maricho kay Mr. Garcia. Di manong gayam ni Mr. Garcia. Wan gayam, Lisbeth. Nagkita ka na ni Manong Jack. Kasta ka di? Itay ang turunga kong iti project site. Ay, nagpay namin nakasarita. Napanugak. Iminom ka man eh. Basit laang. Jakon kayat ti mabartag. Oh, nabayar ka na si Mangpet dita? Itay pailaan. Urat ang kita tayo opisina yung bigat. Oh, sige, Manong Onesto. Bye. Jack nagustuhan na ito eh. Sigod na soldado ni Manong Jack. Yung may panubos na, anasiputan ni Manong Onesto. Umay kanto, iti opisina kinton bigat, tapagsaritaan taan na imbag. No ijay Cavite, wano Ilocos, ti unahan ta pagpatakderan iti subdivision ken condominium. Kung abin, madama pala mapatpatakder ti pabrika iti probinsya. Isagutan kay ti babae, no niya ti kunam. Sige nga Rodan, bye. ani a babae ti ibagbagam, Amir? Ang angawag laang ni Vincent, amok ngamin nga nabakbakla no. Ang reklamo no mapasangwan iti napintas a babae. Nagkita kayo ijay Cavite sa inawagan na kapailaan? Saan mo na problema na ita? Panag ko na awan nagduma anda Vincent kan Dominic. Saan na nga atrasan ti babae nagjay? Amangan no na daw dawal dapay. Naminsan lang nga pinagustuhan ka, Rocky. Amangan no day tati pakait ka takiti trabaho. No maminsan pa'y abuludom ti kotsek. At dapat gaya minlugan mo a babae. Maawatan ako ma. Inungtan na ka ni Nana Miring. Bayam, siyak ti makisarita kan kwa na. Barang masapa makasangpatakin dun malam. Sige. Sige nga Roden. Ado pa ti aramidak. Manong Onesto. Adda ka magaham, Lisbeth. No kasta, nangag mo ti pan nakisarita ka ti cellphone. Medyo. Pangasim, saan lang ipulpulong ka ni Sir Ramir? Siya kung di makaamo makisarita kan kanya. Saanan? Saan mo nga awagan pa ni Dad? Si Kapay. Diyan kaya't nga ang tanda ka ni Daddy. Agyaman aklaw na, Elizabeth. Welcome. Awan na nyaman na. Ay, nagbayagan ni Adelpha. Anya nga tatir aramida na ito opisina dakan manang Emily. Ne, aday tagaya man. Pasensya kayo, ano nagbayagan? Saan ka nung ngamin ang masurutan ni manang Emily dahi aramidan na reports? Kasano day ta? Nabaybayagan ng empleyada ni manang Emily Adelpha. Kan ada yung imon o nangam si ka dito eh. At ado ka no ti amok may panggapit ti computer. Lisbeth, computer science ngamin ti kurso ni Adelpha. Isong adda kabisado na ti computer. Saan kayo pa'y gayam arinmor kini Benji, Amir? Nagsapa ka na kariing, kita niya ti orasan ang nakaawid kayo. Orayak ti awag ni Vincent. No matuloy mo't lang nga umay di ti Manila wan saan. Sa dino ka diti pagkitaan nyo? Tung palag ti kariken ko anay di rabi. Bigbigat ang mga isungsong ni Vincent iti babae. Mangal daw kami iti may sa hotel restaurant. Napipintas, nagiti servidura ijay. Aglalo, ti may sa nga accountant da. Natayag, napudaw, ilo ka na kanuda ijay.
Napimpintas ka di ba ngam ni Crystalline wano ni Adelpha? Ano tinakairamramanan ni Adelpha? Oh, talagang isaksakit mo ni Adelpha. Talaga sika. Anawan ka man lang. Amangan nung makagura ka kanyak. Ina ko nagbigos. Umuna ako na rumwar kada kayo. Kunak na umun-una ak itayan arumar. Ngam gapungatan at nabayagak ngagsukat. Nauray na matlang ti awag day kaya Vincent. Awag ako ni Dominic. Pag-akit din ni Amir iti Rabi. Ngagpadadala ang da Dominic kay Vincent. Atay. Simong ba't adagos ni Dominic? Dominic! Talagang urayim ti awag ko anya. Oh, siyempre. Anya? Saan nga ita? Kanayunan mati kayat mo. Ang mga lumalipatak ni Amir. No kastoy lang ti mapaspasamak kada kami kini Dominic. Numalpas tayo mangan kada Vincent. Uray panawan na kami pala ang Benji. Malukutan ka lang nga mangururay kada kami. Awagan dak tulat nga rodan no masapol dak sir. Sa dino nga rod, ti papanam? Awan nga rod ti amok sir. Mapan kalaagan ni Jay Butik. Napintas ti paralako ni Margot. Apay, saan mo ka di akursonada? Sir ba? Apay ngumisem ka. Manot tawan mo, anak ko maasawa mitan. Madanon tulat ta day ta abanag sir. Adda ka manin idi kalman, Benji. Kanayot matan nga da ka dito'y butik. Nilalinsa matiran-ranta. Kinantyawan na nga rod ni Sir Amir, madam. Talaga ang napintas nila Lane. Natayag ka na po daw. Talaga ni Amir. Kaya't nakapay nga isungsong. Ayan na gayam. Pinanawag ida kin ni Vincent iti nangaldawan mi a hotel restaurant, madam. Uminom ka iti soft drinks. Diyak unagin inom iti soda, madam. Benji, no kursunadam nila Lane. Saan ka apawilan? Anay ko. Anay. Nagpanaas. Apay, madam. Anya ti mapaspasama kada kayo. Makita lang arudan nga ang tirtiriti ng iti udod, Benji. Ang magkapailaan. Anay ko. Talaga naudod ka na pa na. Anya, Benji. Buy-buyan naglatan, ha? Kumpat kayo, madam. Itaray kayo iti ospital. Kasta unay nalingat yo. Anay ko. Talaga nasakit. Kasi maligatan ang nga umangas. Hindi sa magtundi pa katayan. Anya nga tatay ito yan nasakit ni Madam Margot. Naimbag man. Tabi na unak ni Sir Amir nga imay dito butik. Sanak pa yan na makapigsagagsa. Madam? Marigata na kamag na. Sa kruyan naklangan, Benji. Nasayat pa yung agpaiso, madam. Masapol ang maidanon kayo adagos iti hospital. Pinanawan nakmut ngamin ni Ananias. Awanan di kasarsaritak no di tibagik. Tiladakas na nusong batan nak. Ay, apo, di man lang mapampanunod ko. Ay, mapankulangan danunan ninugnog ayeway. Tamangan no agnununog. Ay, dayawag ti kinandur na tilamis. Dayjaya barito. Nugnog lang agbayso. Nalay ngagkambal iti ikat. Iti ikat lang nakit no naggalis niya ikat. Kasla imposible no pampanunutam. Barang makadung agpaisaw no. Mayroon nga umay ito ni Honesto di balay. Para manakman iti paksiwin wadobo nga ikat. Sapay ko ma. Tayo sudat agkagasat kini Adelpha.
Ay, anya ka man din, oh. Aglalaop man ti malablabid mo ka mapampanunot mo. Ni Benji. Hello? Sir, nalpas kayo ka din ang nagsarita kini Sir Vincent. Intaray ko ngamin ni Madam Margot dito sa ospital. Apay? Ano ni Margot? Diyan ka mo, sir. Agsarsarita kami itay. Kilahat mo ito ada ng sakit na. Umay nagarot sukulan dito hotel. Dahil tikon ko na. Isungsong nakamangatan ni Mr. Garcia, manong honesto. Ha, mayatmat ni Marichu. Kibapawi kasi marot-surot kan kwa na di kalman. Nagsarita ka no da Sir American Architect. Si Papalobos nga usaran dati ate. Sa imawag palangan ka. Mabalin tayo sa akin dito sumurot ka dakwada. Anya di makonam, Adelpha? Lisbeth, mga no, ado tayo unay. Wan ngagpeso, Lisbeth. Nabayagan ang plano day ta. Saan lang kami na matultuloy? Kaano ka diti pa nang usar day ti ate? Inton malam ti Biyernes. Umyanda iti taaw. Unang saan na kun nga umay kitaan namin. Napatag namin launay ti pangwartaan. Mayroon na mo tasa nga ilik ni Vincent. Anya ti ko nati, doktor. Saan ko akayan ti may confine? Uray ta, urinary tract infection metla dayto. Ang tumarak lay ti agas. Dahil takadilang tirik-rik na. Anya ti kayat mo sawo ni ti dayta. Anya kumabay ti sakit ko. Wala, saan ka nga gungat? Nakapsot ka pa ay. Apay, di mo kayo tagtalin na dito ospital. Nga uray, duwalang aldaw. Kunak lang aro din na tsak kayat. Apay ngay pilit mo. Anay ko. Ang panas manan. Pasensya ka, no di ka nasumbata na dagos, iha. At daak dito ospital. Anya na pasama ka na kayo, Daddy? Ni Margot, in ospital. Ay, Nagsakit ka nun, tibuksit na. Nairanapin nga da sa ngailik. Naibaga, ta napanunot ko nga imbaon ni Benji iti butik. Kat iso, tinangitaray kan kuha na iti ospital. kumusta nga Rodan? Nakapsot pa lang. Nga kayat na tirumuar dito ospital. Natanggan mo kami ti ulo na. Sayang ti aawag ko kada kayo. No di takit din ababae di pagsalitaan tayo. Ah, Huwag nga yan. Nagpakadagayam niya Architect del Rosario kada kayo. Musa rin na ti ate. Imawa kami ni Mr. Garcia kini Honesto. imbagak namin kan kuha na ani honesto langan, ti kasarita da. Apa yan ni Honesto? Siya kuma. No day tala ba nagbayamon. Nabayang kami na na plano. Nagpiknik kami kada Adelpha kan manong Honesto iti ate. Talo kayo lang. Namabalin. Dua kami lang paikitikan manong Honesto. Yung may kuyog milagtan ni Adelpha. Wala, tapno makapagpalailang mo. Ang bagay yun, inton maminsan. Kanya pa'y ngarot nga eh, Daddy. Okay. Awan matlati problema iti opisina. Siya lang na problema na, Dad. Kaya't ko makasigurado nga awan nobya ni Manong Honesto. Iha, dahil ito ti makunakken ka. Saan mo kumaunay nga ipadlaw ti panagustom ka ni Honesto? Impilit ko kini Amir arumara kun dito ospital. Ejay mansion lang ang tipang sarungkaram kanyak Dominic. Wen, apay ko maati mabalin. Masakitak matan. Kan adayo ang agatak ni Amir. Kadwamat ni Dang. Wen, ora iti aldang. At damat nila lain amang bantay iti butik. Nakapsutak pa ilaang. Barang nasaysaya at tontirik na kinton bigan. O sige, bye. Awagan kan tumanan.
Masuro na ka ni Manong Jack. Ipilit na pailaang ani Manong Honesto tinangaramat iti kotse iti Rabi. Ada ka na ang babae. Di naman nga rin na ilasin no sino ti diyang babae. Kasalan na isungag pa iso. Lisbeth? Awan ka di pa ni Manong Honesto, Adelpha. Jackmat nakita. At dalimpan ko iti HR department. Ay, parang awan papanan na itong madamdama. Awisin kayo at YG Mansion. Awan tumot lang namin ti kasarsaritak. Sige. Uray tamawatan ni Amang maladawak nga gawit. Balasang ka na, Delpha. Di mo kat aramedon lahat ti kayat mo. Adayo lang arot ni mamang mo. Ituloy ko lang kararameda ki kayat. Ikamakam ko nga lapas, sakbay ti panagawit. Nadumtang lakit din ni Manong Honesto. Uray na muna kami to ni Dimension, ha? Ni Manong Jack tulangan ti kadwa. Itay pa nakasangpot kami ni Dimension, Manong Honesto. Yung marimarmat lang da Adelpha kid Manong Jack, tada ginatang da. Damdaman lang, ada atong dita mansyon. Ada ka di dita ni Marichu? Ada itay, ngayon pimanaw dan kini Mr. Garcia. Dinamag na kangarod. Dagi jay, kasla agasawadan. Agasawadan ko na, tagdindin na damatan. Magustuhan sa amat ni Marichu di agyan dito probinsya. Kasta? Adadagay man. Adelpha, Manong Jack. Kasla kay agnobyo. Agbagay kayo. Gap-gapo na kano iti mansyon ti akin kukay ti kumpanya. Duada kanunis tao nga inawis na kanaw. Tay pagtatapay na luganan ni Adelpha nagawid, tatang. Adumot kit di taxi. Ay, intulog ti driver ni Lisbeth. Jaksa itay tinagan na. Kunaglakit din ni Honesto. Dahil kano adyak ti binilin ni Lisbeth amang itulnog kang kuwana. Nabatin sa apay lang ni Honesto di mansyon. Agnobyo dan samad, tatang. Saan ayang agyan ni Honesto iti mansyon? Nabayagan, nagkaskasira ka na. Manipo di manugot ni Lisbeth, ngagnaadan dito'y probinsya. Awan mo't sang-sangwam, Benji. Di ka ako mamangalay tino, ma'am. Sana dakas no sagpaminsan kan saan kalakit di ngagbartag. No saan nga yung kapilitan, jacket ya ginom, sir. Kasla na alamot tan ti dalom ni Madam Margot. UTI ka no, di sakit na. Tidagas na. No, ada sa balya sakit ni Margot. Mas na mabutengak nga mang sagid kirkwana. Sir? No kayat ko ti babae, awan problema. Naita lang, no ito na ito akin alakay kon. But, masikugak payla ang di babae. Ay, nabayag sakit din dadang kan Dominic, sir. Yaw, awan mo. Anda na ti kwarto ni Margot. No, asidagla ko ni Vincent. Pagsangwak iday ti dadya Dominic. Talaga dito, Elizabeth. Saan nakit din na inggaan ng awagan? Amo na lakit di ang ospital. Anya ay Elizabeth, saan nakadi nga inggaan? Ti amok ka talaga saan nag-akayat akasarita. Kasano asumbatan ka itay kat adasa nga ilik? Jak matamot, Tita Margot. Kaya't ka lang na kumustaan. Na-ospital ka gaya? Agan-anat ka ngamin. Amok asaan ka amasiknan kanya. Kaya't naglaasurunan. Amom anakapsutak pailaan. Iso nga ro, na masabol nga agpapigsa ka. Mangan kay, tinasustansya at araon. Kunamlano na saya at kalaunay, Lisbeth. Amok arinuker ti panunot mo. Anya ka matay nagsarsarita. Talaga dakas kang agsyoman. Lisbeth, gapu iti dayta nga ugalim. Adayo magustuhan na ka ni Honesto. Ada ka lang tayo ti sangwanang? Tungpatungpaan kan ipumut-pumut ka. Sige, padasam.
ipalubos ko latan nga iruruman na. Nakaragrag sa kakitay tanda ni Dominic. Uray si iimatang ni Dak. So day takit din Elizabeth timang dadahil itimud ko. Amang ano sinsintiran na kailangan ni mamang, amang. Isuakas siya din bagana. Ay, mabalin na kastang agpaiso ha. Kaya mabalin na pampanunutin ha. Agapotanak ti baknang ni Lisbeth. Ha? Bayan nagsinay ka po. Nagbati ni Onesto iji mansyon, amang. Talaga narita tamaliklikan na ni Lisbeth. Dahil ka di man ti pampanunutam. Ay, dangdanggayan na la siguro ti ugali ni Lisbeth ha. Wan, amang. Narigat mo't nga iparupa ni Onesto kini Lisbeth nga dan kayan ayat na. Ngam amuyo. Daytan to tinasakit na banag nga awatan ni Lisbeth. Masyan ka man nga dan kang kuana po. Amang, apay nga tangami nakastoy ti marikrik na. Ay, kasi ka man. Hanggang ba, sika lang di makasungbat iti dayta sa lunsod mo ha. Abay ada maagam kanya. Rik na kaya tirik na mapo. Langgag ko, tipan lagi sinungbat mo iti anak ko. Napigsa ka mat gaya. Kasano ajak masurod? Saan apod no amasiknan kanya? Sika tinagubsang ti panagsasao na paspasaktam tirik nana. Wan, amok, ni Lisbeth ti kanunungam. Gagagay day tarak ko. Jaknam naman asabali ti mangisakit kan kuana. Puno, suplada kan natangsit ti anak ko. Ngam iso ti husto iti pagluglugaran. Anak mo ni Lisbeth. Ket, anya akan ka ha? Saan ka na makisinong ba't kanyak? Aginanak ka din. Bareng napigsakan inton bigat. At saan anatan na tinakam ko no daak dito'y mansyon. Uray iti da ito'y lako maamasakitak amay parik ng ti panangipatig mo kanya. Namabalin lako mga ibartikak ti pan nakaluksaw ko kan Tita Margot. Imparo palakit din anak alas ti ugalik. Kat sa anak amay karinga ayatan manong Onesto. Oh, ikar karigatak ti agbaliw. Adun tinagbaliwak ti kunak. At damat naging pagan, ti pan nakipulapol ko kini Adelpha. Skalpasan na. Masakit lang arudan. Kas jaypay, ti pa nagsasauna. No, apay ngamin ngay supelatin kabalay ni Daddy. Sa baligayam tiwalit na naibulsak. At dapay lang tiladawan ni Adel pa kanya. Idi agad adal iti kolehiyo. Nakapimpintas. Ang napimpintas man itan. Ang siguro talaga ni Onesto tinakaikariyan na. Ang kasanon sigun kini Onesto. Kurang laangan asulisugan ni Lisbeth. Benji! Ni Madam Margot. Buy-buyaam sa tiladawan tinobiyam. Kita agman. Kwa, Madam. Awan matidagas na ano makitak. Saan ka di, Benji? Oh, dito ka di? Oh, napintas. Kasla ni Adel pansamat na ito eh. Wan, ni Adel pa. Ubing pay iti da ito'y aladawan na. Agad-adal pala iti kolehiyo iti dayta aladawan na, Madam. 18 la ang titawan na, iti dayta aladawan na. Ni Lisbeth pay kiti tinagkitaak iti da ito'y aladawan Adayo mat nga agkakaingas da, Madam. Gapu ka di, tanatangsit ni Lisbeth. Dayjay ni Amir.
Ang mga nuuray ni Amir kat makagurakan ka. Ay, saan matakas tati kahit ko asawan, Madam Margot? Benji, apay nga daladawan ni Adelfa ken ka. Nobyam ka di? Agkaro ba kami, Madam, ken agbarkada. Gaputan na singpot. Inik kan nakitiladawan, iti nagkidawak. Nalaing kamat nga agulbudan niya. Ang okay? Saan ka apilitan? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Itaman bay. Anala daw ka nakareng. Kanaglaladot kan sabay. Agmamayuak marod na nabigatan namang. Ay kat paliwam tabagay ma. Amangan wadamot madi amarikrik nam. Kumanay gayak tumat lang amang. Masapula pilitak ti sumrak iti trabaho. Ay, sige. Hendak man gumatang iti sardinas di tatyangge. Ilaw ko man iti dengdeng kabulong di marunggay. Makauma ti karnit manok. Malaglipatak pa'y kitin da groceria. Hangam sa nabali, agpaguyog akto kini Camille Inton malam. Nawan kayam, kumusta mo dun ni Camille? Ay, nabayagan na yak na kita. Pasaray ngamin rabiin wagawi, damang. Kanayo nakadwa na tinobyo na. Tsaklakot narod malikli kan ti agpanunat. No apay asan pa lang ay pudno ni Manong Ernesto ti panagayat na kanyak. Anya kumapay iti sapalya kay papanan ti kinalailo na kanyak. Nagsayaat ko man no ibalikas na. Maumak pa'y kit din na makisarsarita ka ni Manong Jack. No natulagan mo't kit din ni Manong Ernesto. Anya kumaga po. Uray, agtalinaid ka pala ni Tibalay, Margot. Makamo pala dadang kan lalay ni Tiputik. Ad-ada madukutanak ito'y mansyon. Inton al-aldawan na rumuarak. Kumusta kaya man, ti marikrik nam? Saan ba tan ngagsaksakit? Napintas ti agas ngayon reseta ti doktora. Mabuti nga kung nauminom iti soft drinks. Kasayatan pa lang amin tinanom ngayon, ma'am. May maya, nuliklikam ang mamimpinsan ta ginomit ti arak ka nagsigarilyo. Ni Madam Margot, urek lang nagtibayo. Anya nga tatibaga na kanyak. Hello? Agrupropuata ka sumrag iti butik, Adelfa. Nasayaat matandirig na. Nadamag mo mat nga tanti na pasamak kanya. Wan, Madam. Agan-anad kayo. Agyamanag. Adaka ka din iti opisina yo? Wan, Madam. Kasangsangpat ko lang. Kat ni Lisbeth? Aday ti private room ni Sir Amir. Anya gayam ti maipay ko kada kayo. Agda na takwatak kini Benji. Nakita tila dawang iti wallet na. Anya? Saan na nga klunon? Ang saan adagas no nagayan ayat kayo? Aging gaita, saan ka di? Numaamuan ni Lisbeth, maragsakan lakit ti. Kasladyak maawatan ti kayat yung sawan. Elizabeth, rimuaran iti kwarto ni Sir Amir. Kalata na gawa sa rimuran ni Lisbeth. Mabisin ka na. Among mga honesto, diyan kami maimas ti mga tay bigat. Iso kaduan nak amangan ha. Itulo nagdakdo pa'y lang di mansyon ta oray ni nanong Jack ti bang sukon ton kanyak. Sige. Nangagkuan ni Tita Margot ti kinasarita ni Adelfa iti cellphone na itay. Kasa nanggag ko may balikas na tinaagan ni Manong Benji. Oh, apay ka na. Dito ti saan ko nga mo. Jack namin ugali ti makibibya.
Iso sa anak-anak sa ludsod. Yung, atap ko. Saan ka di ngagkalugaran da Adelfa kan Manong Benji? Wen, agkaaruba dalaan. Napaanak ko ni Jibalay de Benji. Kat, nakapan ka matan iti palay da Adelfa. Sumagmamano na gundaway ang itulog ko ni Adelfa Ijay. Ang dapay lang ni Nana Victoria iti. Agtudtudo ngamin. Among Manong Honesto, dahi tabi dayawat kan ka. Narespeto ka, nalailo ka kada kami ang babae. Iso nangato di pa nagkitakan ka. Agyaman nak Lisbeth. Angem, may saak lang nga mga empleyado yun. Dahi ta, tira makunay kan ka. Napakumbaba ka. Iso nagasat to, ti agbalin nga asawa. Daita ti plano, Mr. De Los Reyes. Agawid akmaran iti probinsya, inton dandanin malpas ti pabrika. Ken nagsaritaan mi daita ka ni Vincent. Wen, mabalin nga agpaiso, no, agkukuyog tayon tumanan. Uray gayam ti processing plant, kat dandanin malpas. Sige, bye. Masapula sakbayak na ita. Jak amor ti panunok da jalakay. Kastamat ni Honesto. No, anya talaga tirik nana kan ni Adelfa. Sir? Benji, mapan kay di butik inton madamdama. Uray mabit ka lang. Kumusta ni Margot? No, mayat matlangan tirik nana. Mapanak na rodon, sir? Madamdaman to. Agmerinda ka pa. Agpa-orderak iti sekretaryak. Orno sa banket di iti papeles iti ramaw tilamisan ko. Sige, sir. Sana basikaso ni Maribeth daita. No sumro, daita na agar arjod teraramidan na. Aglalo no ada umay agwapo. Sige orno sab daita. Jak ipanlaw ka ni Benji. Apasisiim ko ni Margot. Makamon ni Margot no agbidot. Kas nakon nawayaak ang mangisukat iti sabali a babae no kas pangarigan. Ipambarko kini Manong Honesto nga ada nalipatak nito yung mansyon. Kaya't ko amamuan no niya talaga tinagsarita ang da Adelfa ng Tita Margot. Alright, tisumbat na. Lisbeth, adak ti butik, kaado ti customer. Saan na ka di masangwa kasarita? Anya ka di dayta? Tita Margot, jak kayat nga nagsubang ta. Adalaan kayat ko amamuan. No anyat nagsaritaan nyo ka ni Adelfa. Tayjay ka di? Oh, apay nga katawa ka. Amanga no dakas ti pangipapa namin ti pa nagkatawa. Uwan, saan ta nga agapa? Saan ka kadi ang nagdamag kini Adelfa? Kasla, agkagsat kayo mo tin iti kinasingit yo. Tita Margot, datalaan ti agsarsarita. Sige, amanga no makagura ka kanyak. Ibagagkan ka na ito eh. Ada nakitang aladawan ni Adelfa iti wallet ni Benji. Pagtapos nga agnobyo da iti. Nalimod mo't nga ron ni Manong Benji. Isugayam ti bagbaga na anobya na idi. Amanga no aging gaitan, agnobyo da pailaan. Saan ka kadi amaragsagan? Paborkan ka, para kini Honesto. Anya ti kayat mo asawan, Tita Margot? Napintas ni Adelfa. Sige, ket ne, ado ti agkatang. Inidip na. Anya ti kayat na asawan, iti day chay ngayon bagana. Ay, manggapon. Ngawanan maharap dagiti baka kan kaldeng. Iswa nagpakuyog a kinugnog kita ya nagalay ti kananda.
Iso ti pinauli ka nagpukan iti bulong ti ipil-ipil kanda Mortes. Naimbag lang nga nayon ti karin nagiti kalden. Ay, agpagatang agtuman kidikin ni Ananias iti page kantuyo. Masapol na matara ka na naimbag nagiti dingwain. Kaya nagpagatang akmutan iti asin. Makikuyog to kini Camelinton malamo, Nesto. At kita da kano iti nobyo na itimon, suminak to kadakwada ta groceria. O sige, nanunan kanto ijay. Agkita kami ngamin kini arkitek. Ada ni Lisbeth. Ngayon magman kami ni Manong Jack. Nambayak na inururay ko. Takas ano, inlibre na kano, tinamam mo na balasang. Inawagan na kumalangan, Lisbeth. Amangan ngamin na masingak, di pa nagtrabaho. Ay, makabanog. Nag-traffic pa mat. Oh. Ni Onesto ti kasarsarita ni Lisbeth. Yung siya mo tikit-kitan. Kaslada kayat na nga iba ka. Nasayaat man tayo may kabenji. Dapat intugot mo ang merienda. Apag isulaunay, madam. Saan nyo masango ti mapan gumatang ti meriendayo? Tanagado ti kostumeryo. Aglalo, ta saan amasango ni Dominic ti umay dito'y tamakumikom. At dalata ngamin itugot na merienda no kwa. Nalakalata ang order? Irapin nyo tag merienda, madam. Ano, saan nyo ti danon? Tauray kape. Katsan mat ang mabaling kada kayo. Talaga mo tanya. Naimbag pa ikan ka. Taamunak nga ilalaan. Nag-aasat laking din nila Lane. Ay, madam. Dangdanggan na kayo nila Lane. Anya ko matidagas na. Wano, aging gakadi ita. Kat di mo pala nalipatan ni Adelpa. Ay, kwa. Saan kan nga agulbod kanyak, Benji? Inawagak ni Adelfa itay bigat. Kat imawag mat ni Lisbeth kanya. Oh, Marichu, kadamgayan ni Mr. Garcia. Amangan naman kasi ngak lang, wano mapapalak lang, tawan parehak. At dangarot pa na ni Manong Onesto. Agpakuyog ako magankwana. Dangarot pa panan na. Okay, nasayat nga ron no kasta. Sa dino ka diti papanan nyo? Sige. Makaumay timol. Sige nga Rodan. Bye. Ay, Manong Onesto, anya ka din na oras na rumuar ka? Madam na malang mapanakon. Kasi si Kang Adelfa. Amang ano kahit mo ti sumurot. Kasla datante agpareha. Nakapagtulad kami nga Rodan kanin ni Camille. Kan agrosarya pa, Lisbeth. Okay. Nakamilat na nga Rodan kan Manong Jack nagkuyog. Un kayam. Ni Manong Jack latan ti kaparehak. Magustuhan na lakit di. Kita, sana na puutan ni Margot na ikaglis ti dila na. Masansan gayam na dya baklay ti butik. Si Cavendish, mamati ka abakla ni Dominic? No iti panagtigtig na kan panagsasausar, talaga abakla ni Dominic. Lalaki pa lang na dya. Sa bagay. Ngamin, ada bakla ijay lugar mi, sir. Nangasawa mo't iti babae. Nasaya at itan ti biag na iti California. Daita ti ibagbagak itaken ka. Ti pan nakakita talaangin ken ko na. Nga adda kadwa na a babae. Anya nga tati kahit asawon ni Sir Amir. May tungtong akmatan ken ka. Ituloy ko malangin na ito. Kalpasan na, agawitan. Kayat ko, tiyagin na amasapa ita. Agsarita kami pa ni arkitek. Kumusta kayong dita? Nagkukuyog kami, tay. Nagmerienda kami iti fast food.
Kasarsarak na iti pagsinyan. O, simurot ka kumamit Wano orayan na tagbuyat iti sina? Saan ka na sa mga buya iti pelikula? O sige mapana ko niti supermarket. Orayan na, tayo tulnog kanto. Honesto? Kadwa ni Lisbeth ni Marichu. Tayo talaang no maisungsungmanan nga uminom. Ay, nagsaura talaga ni Marichu. Nagsaya at di pa nagtulak ni. Payo dito pa yung beach resort di Miami. Nasa mata talaga ni Mr. Garcia. Laklakayan lang arudan. Awag man lang ni Manong Jack na may naksukunan dito eh. Visit. Nung apay at manaw pa lang amin. Ang mga nuadapin na lipatan magatangan, Adelfa. Awanan. Agawid tan. Sumip nga tan. Pabit lang. Kakaisuna makapagkuyog ta. Mawatan nga tamat niya Madinong. Papananta pa'y nga ron. Sa dino ka diti kaya't mga pagpasyaran. Ni Lisbeth. Adda itilikodan na ni Manong Jack. Kaya't agtal talang kiyaw. Honesto, nakita natin ni Lisbeth. Kasano da ito yan? Saan ta na makaliklik? Umayan ni Lisbeth. Loko dahit ang Manong Jack. Kasta una ti mulagat na sa emisan. Honesto, nagbawing ni Lisbeth. Saan ang natuloy nga masidag ka data? Ngam nakita ka emisan ka data. Ada jay. Nakaadayon ni Lisbeth. Mariribukan agad. No talaga nakita na ta ni Lisbeth. Awan mabalinta Adelfa. No pagdamagan kan sa langadan na ta. Agpudnutan kan kwa na. Nabayag launa yun ti panangilimod ta iti relasyon ta. Honesto? Nasaysaya at mamaamuanan ni Lisbeth ti pudno. Tapno sumardangan nga agarapa apay. Este, awan ka din ti katangan pay. Awanan. Agawid kan. Sakbang itulnog ka, agmerienda ta pay. Ngam, saan na kadagiti fast food dito yung mall? Anya ti kino na Manong Jack? O sige, surutan mi da. Uray sa dino ti papananda. Kaya't ko panaknakan ti atap ko no apay nagkuyog da. Sige, subyan naktulangan ito yung mall ito madamdama. Okay, bye. Takiti ako ng pain. Nakita lang nga ida ni Jemol. Nagkuyog da pailahan. Naimpag na nakapagtagpalak pailahan. Agkalmaak. Sa anak nga patpatlaw kadakwada. Makiktot dan tulangan, iti kayat ko nga aramidan. Adelfa, adda kayat kong ipudnukan ka. Masapol ang mamam na ito Ta sigurado, makadanon kan sa Ramir. Anya day, Jay? Malagip mo pa ni Silver. Nagapadagati nobya na idi. Ipahul ni Sir Amir nga dagkarelasyon nga empleyado. Kasla maawat akong di kayat mo asawan. Karugrugi pala ang ti kumpanya idi binalaagan akon. Amasapol ajak makirelasyon iti asino man nga empleyado. Kasano nga rin ito ay? Noon yaman ti panggap ni Sir Amir. Sa ganaan ta, Adelfa. Inuray ko ang makapanaw ni Honesto, Adelfa. Nangagiw ka di nagsaritaan ni kini Honesto, amang. Nakita na kami ni Lisbeth iti mall. Ngam saan na nga intuloy ti masidag kada kami. Anya, ay naimbaga. Ang mga nunang raribok kumay ti mall. Nakababay no kasta tinapasama ka, amang. Madanaganag. Amang ano niya ti panunutan ng aramidan. Nagaman niya ko tidakas na nung nagguyog kayo. Sana yasi ka ti sekretarya ni Honesto yung opisina yo. Natural lang, nagguyog kayo Ayan yamatan. Mami labag dandanaga makunak. Ay no pa'y kastagan nanad ka nga ro, dabo. Ni Sir Amir pa'y ti pampanunutat.
sigurado ang makadanon kan kuana ti amin. Ay, no dahil ta pa nagkuyog-yogan ni Honesto. Sana parikod dahil ta. Malaksid ngagkaopisinahan kayo. Si kapag ti sekretaryan. Jack Macron da ito eh. Nabayag kaya mo naruklok kontak. Napapay anipay Adelpha. Manipod nagsinadad dadi kan mami. Hindi nakikasar ni mami ti Amerikano. Italaan man niyang sangidak. Kapo ka da honesto ka na Adelpha. Masapo lang mamuan din dadi da ito eh. Kaya't ko asyak ti pagtungpanan ni Honesto. Kakurkurak ni Adelpha. Hello? Hoy! Apay nga dakan ka ti cellphone ni Daddy. Ada ngamin kasarsarita na. Impaigam na kanyang ti cellphone na, ma'am. Imbilin na, asyak ti sumungbat na umawag. Itad mo kan kuha na ti cellphone na. Kaya't ka makasalita. Masapol nga umay dito'y probinsya. Papayagas na tilang ang Benji. Ano ti problema? Sir, pinagsasawanak ni Lisbeth. Kaya't na kayo kano akasarita. Ang nagbainak amang singa kada kayo iti sa nga Elio. Apay ka no? Diyak mo, sir. Timbaga na laang. Kaya't na kayo ang makasarita. Kin masapol nga agawid kayo iti probinsya. Apay nga ta. Ano ti problema? Padasak man nga awagan ta kasaritak. At iti cellphone nyo, sir. Ano nga ta ti problema ti anak ko? No kasapulan nak. Nawayamat nga umay dito Manila no kaya na. Agriringan ti cellphone na. Ngamsaan mo ta sumong bat. Amang ano nabartekan, sir? Nadlaw ko nabartek ti timok na. Anyalat oras. Talaga di na kaya ti sumong bat. Agawit ta. Padasik manin nga awagan inton makadanon tayo di mansyon. Jack amo na awagag ni Lisbeth. Bueno mapanak ang mismo iti mansyon. Ngam saan ka nakasagana sumawag kan kuana. Saan ka mabuteng. Ngam masyanak kan kuana. Jack kayat nga adda sa bali ang malidayan ka po kanyak. Ngam anya ti maaramid ko. Ni Adelpha ti ayatek. Adayo ti pusok para kin ni Lisbeth. Agdumada iti ugali. Ngam kasla si Migbet. Ngam maritnak. Agpampamarang lang. Tinasayaat. Urayak langan nga iso ti umawag. Nasaya at tanawagan kamot lang iha. Saan mo ang kuraan ni Benji? Nagbain amang singa ka na kami iti sa nga ilik. Ta napatag unay tinagsaritaan mi ka ni Vincent. May papan ka na iti negosyo, aplano mi apatakderen, iji Cavite, kan ijay Ilocos. Kasa kayo gitinan? No saan na nagiti babae pinagbalin nyo ang scholar yung ubing yung siya sa sikaswan nyo? Nagiti negosyo yung tinapagpatan. Saan na ka napatag ka na kayong anak yun? Nabartek ka man eh. Sang kay bagat ngay sardeng mon taginom itinasangar. Taamangan no makaala kay ti sakit mo. Nasaysayaan pa ikiti na matalayan. Ano na ito kay bagbagam? Agawit kayo dito yung logostan. Iti kami ito na patawan. Umay kayo dito eh. No kaya nagpaya makita si Vivian. Ano ka di dahil na mapampanunot mo? Basta! Umay kayo dito yung logos. Inidip na ti cellphone na. Pagawitin na. Anyak amuti ka po na. Lele. Anya nga ta ti problema ti anak ko. Padasek ngawagan manan.
At ang sakit di pa kariribu ka, Mamir. Maproblemaan ka kadimot laeng kadagiti negosyo. Adak pa iti opisina itay awagan na ti anak ko. Pag-awidan na iti probinsya. Apay ka no? Diyan mo, saan na mo takayat nga ibaga? Ni Lisbeth ka di at talaga ti agtarigagay nga agawid ka ija Ilocos? Uwino, mailiw ka kini Adelfa. Anya man na itapang panunutan. Kasla anak laeng ti pangibil-bilangak kan ni Adelfa. Oo, talaga? Nagado a teenager ti kumpanya edi nga scholar mo. Sa anak apagpungtutan. Nagbartek ni Lisbeth. Kaya't naasawan at dadakkel a problema na. Madlaw ko. Nasaan ka naturo ka na sayan? Napuyatang kalagad Anang pampanunod iti napasama ka di kalman. Amang, tsaka mo no kasano asang wak ni Lisbeth. Sigurado nakita na kami. Saan ka nagtulagan yun kin honesto asangwan yun ni Lisbeth? Ipuno yung ti relasyon nyo wano. Payaya matanagan ka kunak. May sang opisina ti ayan niyo. Ken may sikat ti sekretaryana. Saan na nakadidilaw nga guyog kayo? Kanya, ipuno yun ti relasyon nyo. Awan sa bali pagturungan na no saan akas na, Amang. Ay, Mom. Lima mang mo. Awang kadit blanaw, amang ipuno keng wana. Amang? Ad-adan to nga so ti makagura. No sabali ti pakamuan na iti dayta. Agsasangamot tan dagiti problema. Ang pagsaritaan min to dayta ken ni Honesto, Amang. Sakbay nga awagak ni Jack. Di pala Honesto ti pagdamagat. Noan niya talaga ti problema ti anak ko. Amok, amasansan ngagkuyog na. Agriringan ti cellphone ni Honesto. Hello, sir. Nain magabigat yo. Sana kon ngagpalpalikaw. Adoon ay ti pakakumikuman. Anya ka ti problema ni Lisbeth. Sir. Andaag pa iti opisina, hindi kaya't nakakasarita. Nagpupungtutan na ni Benji. Hindi makasarita, nabartag. Kaya't nakapagawidan dita probinsya. Kasta ka di, sir? Hindi naman may baga, ano niya ti problema na. Jack pa ngamin nakasarita, sir. Bayam nga rodan, naawan mo, may ti problema ni Lisbeth. Kasaritam tulangan, intun umay dita opisina. Sige. Dahil sublot kong awagan ni Jack. Pasado alas 9. Ngamawan pa ni Lisbeth. At lang nga ron nagnernerpyosa. Adelfa, awan ka di pa ni Lisbeth? Awan, Mat. Apagbit ka lang, Mat. Rumarak matla dagos. Makamu ka pilang dito, ha? Anya nga tanong mapanak iti opisina mi kinimanang Emily. Saan laki di amang riribok ni Lisbeth dito opisina? Saan na laki di akayat ti may babain? Kan amangan mo saan na makastrik ni Lisbeth itang aldaw? Kapay. Imawag ni si Ramir. Nabartag ka nun ni Lisbeth idirabi Pag-awawidin ka nun ni Lisbeth. Anya? Nagdamagag. Noon niya ti problema ni Lisbeth. Taapay pag-awawidan dahito Saan na matama ibaga ti problema na? Anya nga rutin sumbat mo? Ibaga ka Jack mo. Isuan ni Manong Jack ka no ti kasarita na. Ha? Ni Manong Jack? Saan ta nakita ni Manong Jack di kalman? Ngayon saan ta nga mo? No binilin ni Lisbeth asi iman na ta ni Mang Jack itinalimed. Ni Lisbeth. Abit lang. Hello, Lisbeth? Pasensya ka na ko man, Manong Honesto. Kaririin ko. Kaslang kurigurak magtan. Makamu kayon ka ni Adelfa dito opisina. Agpa-check up ka. Sana doktor ti makaagas kanyak. Ada kanyak ti problema. Sige, ituloy ko ti maturog.
Inidot ng cellphone na Adelfa. Saan ka na usumar kitang aldaw? Aggurigor ka na. Ngam amok. At dapela ang hangover na. Anay ko, nagsakit ti ulok. Tsak pala kumakayat ti bumangon. Mabisinak mat ngamin. Ituloy kong ton ti maturugin ton makadigosak. Mas hapon may karikata kapag kalmaan da ito yung parikriknak. Makigtutan tulaan nga niti daddy ito yung aramidak. Makamo ni daddy, no saan nga agkawid dito Ilocos. Ngam sana nga agpakamatay. Na yung paglangan, tanaw na ak at tinulagan ni Manong Jack. Mamuan tulaan ni daddy ti problema inton adtan ditoy. Apay nakigtot ka nakakita kanya. Amangan no masulisog ka iti daytoy akawos ko, Benji. Aglalo kat awan gayam nobya. Ay, madam, ada kayo pa'y lagayam. Uray anya nga oras ang mapanak iti butik. Awan tupay pibiyang ni Amir, sikan tukit din. Siyak ti boss maawatam. Apay nagsubli ka. Ada nalipatan ni Sir Amir. Surutan na kiti kwarto. Madam? Oh, mabuting kansa asulisugan ka. Sa bagay, adda langam. Da kayo kumalangan ti mangala iti folder papaala ni Sir Amir, madam. Ada ka no iti drawer iti lamisaan na. Kaslaan nga ka amang bilbilin kanya ka. Anya kayam ti desisyon ni Amir? Ti anya, madam? Saan ka man nga aging kuko na? Anya nga min ti problema ni Lisbeth? Jack amo, madam. Nagdamag sapay ni Sir Amir kada Manong Jack ken honesto. Nanya ti problema ni Lisbeth. Kastagayan. Rumara kon. Makaamukan amang sapol iti paalala ni Amir ken ka. Syakit din ti baunam. Madam Lisbeth? Oh! Kumusta kayo kan Manong Honesto dito opisina? Awan samat ni Manong Honesto. Nasakit ti ulok. Ngamin karigatak ti imay. Nagmalmalam nga may sak dito opisina. At dan sa napataga nagsasaritaan da kada Mr. Garcia kan Architect Del Rosario. Agsubli pa nga ta. Tsaka mo? Awisan kayo kung may dimansyon. Nabayagan na saan tayo ang nagsasango. Oh, Lisbeth. Simber ka matlagayam. Nabayag kan? Kumusta kan? Nagsarano talaga din tang Manong Honesto. Inkarigatak lang timay. Oh, makumikom kan sakit di tangal daw. Wan nga rod. Nagmalamalam nga awanak dito opisina. Kay bagbagak ni Adelfa. Awisin kayo di mansion enton madamdama. Oo, talaga mo ulawak. O sige, mapana pwede private room ni Dad. Uray saan ka kumana simrek? Agpaitulog kan Mang Jack. Madamdaman ton, tagkalmangat lang tiliknak. Ay, wan gayam Adelfa. Agpakuyog ka ni Mang Jack ton madamdama ha? Tapno makapagpakada ka ni amang mo. Uray doa kami ton kan Manong Honestong agkuyog ang mapanidi mansion. Okay? Sige. Honesto. Kasanoy kan? Magagaran ka ka din para iti sumarunong at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarunong pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarunong nga kami patangata. Nagmalam ka ngaminan nga umawang. No umay ka pa dito'y butik, matrapik kan tulaw na yan. Anya? Kitaag to. Diyak may pasigurado kan ka. Sige nga Rod. Oray sa balinton agundaway tapno napapaot ti panagsarita ta. Okay. Bye.
uray makipagkita ka ni Dominic. Saan nakmatla ang masang abyangan ni Amir. Mariribukan ni Amir. Ang niya nga tati problema ni Lisbeth. Sino nga takada Adelpa ti awatak ka? Adelfa, saan mo ka di anadlaw? Akaslawan anyaman ka ni Lisbeth ti amin. Di kaya't ko asawan, kasla saan na ta nakita idi kalman? Naglawag anak kita na ta. Di ba, pampanunot at ita, kalata na gawis ni Lisbeth di mansyon. Agkalma ka laeng. No bilang kasarita na ta, masapol ang kasagana ta. Nabartaklakit di tirapi. Data matipag kunaat. Saan na masakit? Tangam nasayahat matipan nakisarita na kadata. Saan tanga mo na niya ti pampanunutin na? Iso, madanta na ka na. Malagip ko manan ni Lisbeth. Apay nga ta, kaya't nakapagawidan ijay probinsya. Saan mat nga mo ni Honesto ti problema na? Kan ore ni Jack. Saan na kay baga nagtutulagan da kapagulbudan? Saan na nga inulit tinangawag kanyak? Nakasaritam ka dimit lang ti piloto. Wan, sir. Urean niya kanong nga oras nakasagana. Pinaibilin ko lang tan ti papantay manan ni Jeff probinsya. Ngam jakam mo no niyang aldaw nga agawid tayo. Ang dua-dua at no ikuyok ta ni Vincent. Ang mga ano at nadagsen na problema ti anak ko. Kababain ka ni Vincent no kas pangarigan. Ni Tita Margo ti mong awag. Amok no apay yung umawag kanya. Piyangot at talaga tayo babae. Intun ko'n pagpapungtutak. Amokon. Kinabailak, pinagpamarang ka da Adelfa kan Honesto. Dahil ito lakit din, nagsyuman kanyak. Hello, Tita Margot. Nakaawag ka man? Kumusta kan? Siya kuman, imang kumustakan ka, Lisbeth. Ay, sigurado na ibagalakit din ni Daddy apag-awid at dito'y probinsya. Awan problema, Tita Margot. Manghag mo matakat katawa ak. Nakaragragsakak. Maari nga nak iti kinaragsak mo. Tita nga. Ay, rumbang lang nga maragsakan ka mat, agsyuman. Dito ka nila ang tikayat mo, may baga kanya? Kayat ka lang akumustaan. Ang mga no, dapay kayat mo nga ibaga kanya. Anya? Katno si Kati mawag kanyak? Si Kati rumbang nga agistorya. Tidang nga. Ay, agdala ko may tisang. Pungot. Anya, agistorya ka, Tita Margot. Urek na na bang aran, Manong Honesto? Limagan mo't lang ang tiriknak. Makita ka rin na naragsakan, Lisbeth. Maragsakan ka kadimat na makita mo naragsakak? Siyempre, masapol ang naragsak tayo. Itikas na, ad-ada makapagtrabaho tayo na sayaan. Pudnulaw na dayta. Kaya't mo tayo ginom? Pangururayan ta kada Manong Jack kan Adelfa? Narigat mo't ngamin no saan ngagpakada ni Adelfa kan Amadinong. Kaasi matilakay nga gururay. Saan ka di nga imbaga ni Sir American ka? Nga isardang mo ti panaginom mo? Kaya't nagsapay nga ipulong ka ni Daddy. Si Kati kunak. No kaya't mo ti uminom. Madam naman tunday ta. Pure dua kami to kinimanong Jack nga uminom. Kaya't nalata jay. Aglalo na dakadwa na ababay. Ay, nalipatak lang namin nga inawis ni Maricho. Agungat lakit din ni Mr. Garcia. Wan sigurado dayta. Makamukha na orayan ni Manong Jack. Panahon ka pa dito ito na agsukat diit. Ay, nagaangan nak ngamin. Ayan nga tan ni Mang Teban. Isupela ti kasango, Manong Honesto. Ay,
pilya talaga di Lisbeth. Noon niya laditan ti mapampanunot na. Panagkunak, agpampamarang lang ang naragsak. Anya nga taa talaga ti pampanunutan na. Nagdigusak pila nga, mang. Uray ta makawat mo't ni Manong Jack. Ay, nasumasakit dito babae na niya bodyguard ni Lisbeth. Nakita kita nga nakasarusarita na babae. Ay, tsaka mo noon niya nga oras ang makasangpat akon. Maturog kayong tulatan. Saan kayo mat nga ta marabian nunay Sana ka makaturog, no saan ka mapasangpat apok. Asinon to ti mangitulod nga rod keng ka. Amang ano ni Mang Jack matlang, amang. Nasingpat mat. Kasla maburburiburang ka po. Tsaka mo no apay a pinaayaban na kami ni Lisbeth iti mansyon. Kasla pampamaranglangan na sayaat. Akan anad ka nga rod Masapol sa ganama na imbag di mabalin na mapasamak. Ay, amang, agap apuran sa ni Mang Jack, mapanak nga rodan. Amang ano uray ni Lisbeth, kat matagtakanan niya uray. Kasi din ako nakon, agan nanad kawan. Kat no kabalam lagad di tagtapal, akat di so. Nangam nunas kan salak ni bam ti kalindagam. At damat ni Onesto, saan naklakit niya baybayan, amang? Masapula pagkalma at tiriknak. Nanyaman ti panggap ni Lisbeth, no apay pinaeban na kami kini Onesto ti mansyon. Mang Jack, saan niyo ko mapapaggasan unay tagmaneho? Ni Madam Margot, apay nga tangay nawakan lang. Hello? Sa dino tayan mo, Adelpha? Kagapgapo kiti balay mi Madam. Nagpakadak kini amang. Ta inawis na kami ni Lisbeth iti mansyon. Ni Mang Jack tinangkuyog kanya. Among kadi, no niya ti problema ni Lisbeth. Pag-awitin na ni Amir tita probinsya. Kasta ka di Madam. Pasensya kayon. Diya ka muna niya ti problema ni Lisbeth. Malaman ita ima iti opisina. Di mo lamadlawon. Nasingad kayon kini Lisbeth, saan ka di? Naragsak mata ka sarsarita. Isuhadya ka muna niya ti problema na. Kalkalpas mila nga nagsarita kini Adelpha, Amir. Awan ka no mati problema ni Lisbeth. Anda ko mga minti problema. Ngam apay akayat nakaapagawidan. Mailiw nga ta kanya ka. Agore ka. Saan na kanya palubusan? Amom apag silosak ni Adelpha. Ukawam na tangatap mo. Kasla anak ti pangibilbilangak ka ni Adelpha. Apay nga rod ni Crystalline kat ubing paingam ni Lisbeth. Naimbang, tasaan amakadlaw nila kay Sigmundo kan ka. Mangrugi ka man ako na akon. Saan mo ka ding awagan ni Lisbeth? Ada ka no ijay da Adelpha kin Onesto. Saan naktumot la masango? Anya nga tangag pa iso ti problema ni Lisbeth aya. Nabsuga kon. Ado tinakan ko. Sana kasi di Rabi iajak unay nakapangan. Oray siyak, nabsugak Lisbeth. Amangan na marabian unay ni Adelpha, di pa nagawid na. Sa bagay, itulnog mat kiti ni Manong Jack. Wano, kayat mo. Asikat imang itulnog kan kwa na, Manong Onesto. Oray ni Manong Jack latan. Ada ka no pasyaran na akaaruba na. Oh, Adelpha. Apay, adi ka mata nagsasao. Lisbeth, kasla ada kayat mo nga ibaga? Wan gayam. Kayat kung magpipiknik tayo iti ate. Datayo lang nga talo? Wan, kayat ko. Datayo laeng at talo.
Idi pa lang kayat ko nga ibagakan ka daytoy. Saan talang anay kan iti gundaway. Anya nga ta talaga ti pampanunutan ni Lisbeth. Idi pa lang nga kayat natanga awisan nga agpiknik ijayate. Saan ngamin ana usar da Sir Amir idi nagawid ta. Nagadumot anak kumikuman na. Kan may isa. Simbangpot pa ni Madam Margot anang riribok. Takas tiyang parparik na kanyag. Adalagi ti pang panggapan ni Lisbeth. At tapak nga munan ti ayan ayat ta. Saan mo ka di asinubok ni Manong Jack? Amangan no adda na ibagbaga. When no imbilin ni Lisbeth ken kuana. Sana ka nagdamag kan kuana. Nagbutangag. Amangan no agatap ni Mang Jack. Adelfa, agkalma ka lang. No adda ka sa panggap ni Lisbeth. Jack ipalubos ama isagmak ka. Honesto? Ay ayatan ka unay. I really care for you so much. Pangasim, sana karakupan. Amangan na magkita natin ni Amang. Kaya't ko lang nga palagaan ng tiriknam. Ala, iba tamang tima. Kaya't ko ngagkibinta. Tangay awanan ti masapol ng ilimad ta. Ni mamang ti may sapang panunutag. Awan pa'y laturod ko nga agpod no kan kuana. Ay, nukasta, yaman ak Manong Jack. Okay, umay ka nga rodan dito mansion, ha? Agdigo sa kon. Kasla matutudok ti puso ka makakikita iti ladawan da Adelfa kan honesto nga kibkibin. Nung apay nga may piling ko kini Manong Jack a picturean na ida. Masaksakit anak unay. I love you, honesto. Apay nga surusuro ka nga ayatan. Katay pa'y nga Adelfa tinayat mo. Adalakit nga ruda nakagurang. Good morning, Adelfa. Awan sapay ni Manong Honesto. Napaniti opisina ti corporate lawyer. Adala ka no pagsaritaan da. Di ko man ni attorney ti paayaban na. At damat ti private room ni Dad no di da kayat amang ti pagsaritaan da. Nasingpat kan napakumbaba talaga ni Manong Honesto. Wan gayam Lisbeth. Itad ko kano kada kayo dagiti a papeles. Okay. Thank you, Adelfa. Ay, laglagi pa yung gayam, ha? Inton Sabado, umyan tayo ijayate. Mapan tayo ijay, inton malam ti Sabado. Nagbaliw sa ti panunot ko. Awagak man kat ni Dad. Ipakamukan ko, ana. Ano kaskas ano? O saran tayon to ti ate. Saan ka kumapalubusan na Delpa? Ngam narikat no mapabayanan ni Lisbeth. Uray, ta saan ka tumapog iti danom amang. Iti yating agpipiknik kami. Ada ligos ko si tiabaga kentil mo. Isualalambasan ka. Day tangarod tiliklikli ka kamang. Numabalin. Saan lakit di ngayong kapilitan, tsak kaya tagdiwas iti baybay. Asino ka di timang sokon ken ka? Ni Mang Jack ka no amang, tumulong ka no ni Manong Honesto ken ni Mang Teba na caretaker iti mansyon, amang isagana ka dagiti itugot mi. Ay, kamaw tiyanan na. Natungpal matlaan ang tinabayagan na planok. Nadawal ita ti baybay. Datakil dagiti daluyon. Nung mabisin kayo, nakadasal mo tan iti lamisaan, dagiti tugot tayo at aramon. Wano kaya't yu ti uminom pa'y? Mayat kumano kadwa tayo ni Manong Jack, tada kadwa nga uminom. Dadakil at talaga dagiti daluyon. Uy, agnervyos kan sama ta, Delfa. Ay, Manong Honesto. At daman damaga kada kayo. Nukas pangarigan may rinabnab ti ate. Asino ti umuna kada kami ken Adelfa nga ispalem? Oh, Adelfa.
Apay nakiktot ka? Kinapot no na. Maputbuti nga akmat. Agasam, nagdadakkel gayam ti taloyon. Saan tayo na kuman ngayon may dito eh? Agbabawi ka di Lisbeth. Noon niya ti ko nam, tumakdang tayon. Hawagak ni Manong Jack ta mga arkilay ti motorboat. Ang datay lang arudan dito eh. Lukas pa nga rin ganta maarinab-nab to yate. Adda ka mat amang isalakan kanyak Manong Onesto. Kasi di danda niyak nalmas. Saan mat natama pasamak ti kasta? Awan bagyo na. Kagangay adadakkel dagiti daluyon tanaangin ngamin. Kasi talaga ta damdanin ti Pasko. Kasi ka, Adelfa. Mabutang ka ka din amangan no maarinab-nab to yate. Mabutang ak, Lisbeth. Amugtag lang mo eh. Ngam, ada signos ko alalamasan. Aniya, mamati ka iti signos-signos. Ay, talaga napaglan ka ngay Lucana, Anya. Magagaran ka din para iti sumarunong at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumarunong pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarunong ngayon kami patangatang. Talaga saan mo ang matagpalan ti iliw mo, Anya? Oray siyak, mailiwag kan ka, Dominic. Ay ayatan ka launay. Nalakamot lagi din at pambarak ka ni Dang. Awan pa'y. Urayak lang makasangpat. O sige, awagan kanto inton madamdama. Sige, bye. Talaga ni Dominic. Diya akong mapagkagkitan pa'y. Madam? Ni Betty. Anya ti kanta na dito eh. Nakitak dito yung may sa cellphone nyo, anak ka diso iti supa. Imbaga ni Sir Amir, umay ko idanon kada kayo. Uwan nga paiso. Agyaman ak Benji. Mabalin nga ti dayto yagundaway. Danda Delphi ti nga ti tao ngagpipiknek kiti ate. Ay, tarabayan nyo kumapo. Uray siyak. Adda pa nagduadwak. Nadagad di panggap da di Alisbeth king kuana. Ngam na talaga ka ng palubos iti apo ko. Tamo kasan na baybayan ni Onesto. Ortad na kami titinga ti tao, Dad. Nagdadakkel na kiti daluyon. Kadok da Adelfa kan Manong Onesto agpiknik dito yate. Kaya't ni Jack. Sumarsaro na inton madamdama. Or-orayan na dagiti dad dumalot-luton da Manong Teban. Nasaya ata na panunot mo, Lisbeth. Di agaliwaksay. Kaano ti ayaw dito'y probinsya? Talaga ka di kasapulan ta. Makamu kayo no sandak ngay kan kano. Agbabawi kayo ito man. Ang mga namay sa akto na bangkay. Ay na. Inidip ko ti cellphone. Nasaysaya at langan na matayak. No saan ngagtungpal ni Onesto iti kayat ko. Yak maaklo na ni Adelfa. Ti mangibabain kanyak. Inadaywan kayo kin Manong Onesto ta kinasaritak ni Daddy Adelfa. Nalipatak kami niya yung pagkadakan ko nang hausaran tayo tiyate. Naimbag man ta sana nagungat. Anya ka di Adelfa? Apay kumangong tanak ni Daddy. Basta siyak tinagsao. Awan, tipagkadkadan na. Pulos, asaan na makapagkadkad kanyak? Uray, anya pa tikidawag. Oh, saan kayo sabay nagmerienda? Madam naman to Lisbeth. Saan kami pa mabisin? Amukon. Aginom tayo. Lisbeth, tibili ni Sir American ka. Itala ang mat. Promise, mao din da ito eh. O anya, Adelfa? Tsaka kininom iti ara? Oh, first time. Magkidawak kan ka, Adelfa. Paayan na ka di?
Saan na ko mapabainan? Pisit. Itay pa lang at tutulak na mabalin lang matumpatumpak. Itapak ko lang ko man ni titaaw. Bilibak itinaibaga ni Lisbeth. Agbabawi akto kanulaeng nga may santo na bangkay. Anya talaga ti problema na. Awan mat na ibaga ni Honesto. Oray ni Jack. Bueno, tinulagan ni Lisbeth ni Jack asaan nga agipolong kanya ka. Masapol nga agawid aki di probinsya intong bigat matlaeng. At dalapatag nga asikaswa kita na altaw. Maduktalak laeng ang nagulbod kanyak. Dakkel dayta, asungsong batan na. Sir? Ada kagaya man, Benji. Kalpasan na naiawat ko kini Madam Margot ti cellphone na. Pimanaw ko na dago si Jay Butik. Ket, anya ti kuna ni Margot? Nagyaman, sir. Naidiso na kano iti supa. Ket nalipatan na na pinidot. Agmay may sapay lang itay. Numitay nagawid akon. Nasabat ko ni Madam Dang. Jaka mo no anya ti agtartaray iti utag na ijaya babae. Benji, rumuarag matlaeng. Kasaritak ti piloto ti helicopter. Ngayon ton bigatan ti ipapantayo ijay probinsya. Sige nga rod, sir. Ket kalbasan na makasarita ka. Ureag diretsyo kay mansion tap na may saganam dagiti arwaten. Ure inton rabi ilatan, sir. Ang mga nadabi pang ibaunan nyo kanyak. Noon niya tibilin ko, tong paalam, Benji. Sir? Pambara mamangibilin iti katulong, ano adda dagiti mureng ko adi na nalabaan. Aramidan na itan, labaan na. Kupinan ng tulatan, kat ipampan na iti maletak. Sige nga rod, sir. Ano tinaskan nga aramido kitahal daw, Benji. Ilipas ko tapno awanton ti pampanunot aginton bigat. Ken inton addatan ijay probinsya. Lisbeth. Agsasaro ng ti panangitang gwap mo. Nakalablabas itang durupam. Matmatan na kaya manong Honesto. Napintasak. Kaliti, panagkita? Husto na itang inom. Talaga kayat ko kay Agbartek. Kaputada kayat ko arambakan. Anya tirarambakan? Oh, talaga nangyag ka iti pulutan, Adelfa. Talaga ka di asaan ka nga Ginoo? Awan ka di tirambakan? Lisbeth? Di ka nagulbod kanyak, Adelfa. Ibagamlatan kanyak. Saan mo nga Orion? Asa bali ti pakaamwak. Oh! Apa yan na ikulan ka, Adelfa? Oh, Honesto! Sino di awagam? Ni Manong Jack. Ang saan nakasungsumbatan? Awan sa ti signal na. Ang mga nadaman na nasarakan na babae. Kasta di kadwa na alalaki. Sanda map nak iti may sa babae. No, sino la ditan dito tutaponda? Jack maawagan ni Manong Jack. Kasapulak pa'y matitulong na. Nakatulog kaya. Awanan ni Dominic iti apay ko. Madama ka tangang lut-lut. Awagak ni Amir, tapno saan na makadlaw. Masapol nga awan pulos pa nagkatap na kanya. Alak ti cellphone iti unak ti bag ko. Saan nga active ti messenger na? Iti numero ng awagak. Orayek lang nga agring ti cellphone na.
Adita, agriringan. Oh, Margot. Apay ngay mawag ka. Kaya't ka nga rin na kumustaan. Saan ka kadi mailiw? Saan na kasingaan? Ado di pa ka kumikumak. Initip-takit ti cellphone na. Makumikom nga ta talaga. Ano? Ang gulod ka, Mir. Maduktalak lang ang gululbod ka. Tatang, diyak maawagan ni Adelfa. Iso na panunot ko nga awagan ni Leslie. Adda kayo kadidita balay da, tatang? Ay, himay na kinanon ni Leslie dito italon. Naimbagta naranaan na ni Ananias. Napatagsakit dito ibang mawag ka dito nga oras. Kaririing ko laang. Napanugan na po yata na ka nagbiyahe, tatang. Sabado ita. Ayan ni Adelfa. Ay, nagpipiknik na kano ka daw ni Stow kan Lisbeth. Anya? Masansan ka di nga kukuyog da? Inawis ni Lisbeth da kano ni Stow. Anang nga ni Dimansyon. Abay ka di, Victoria. Nakariinga kitipan na kaitagtagainap ko kini Adelfa. Agsangsangit ka nung agpapaarayat kanya. Anya? Katnoo ko nayo anapan nagpiknik. Amag noon nalmusmutan. Ay, susabo. Noan niya lang di bang panunutom katagtagainap data. Kaya dayo nga sama pasabag data. Inusal da ka no ti ate, ti ama ni Lisbeth. Kasta ka di? Ay, sige nga ro tatang, kastaan umawag ak tumanan. Bye. Sige, bye. Ay, kanya nga tati kaya't asawan tinaitagtagainap ko. Lisbeth, isarding mo kumantya ginom. Napartakan. Apa nga anawaan na ka, Adelfa? Ha? Sino ka mga nawa kanya? Saan mo kumakaguran ni Adelfa, Lisbeth? Kaya't nakalangan isakit. Anya nga isakit? Hoy, Adelfa. Tapnay bagagan ka. Kakurgura ka. Amom ka di nga itay pilang agtip-tip-pulak. Kaya't kang itabakit taaw. Saan? Pangasin. Napartakan, Lisbeth. Di mo amot ibag... Ipatanak! Saan na kay gawin, Ernesto? Oh my God, Adelfa. Oh my God. Saan? Ibat na. Anya ka niti mapaspasamak kan ka, Lisbeth. Hindi na mo ka pailaan. Saan kayo na makapagulbod kanyak? Nakita kayo mismo. Linukudak! Linukudak! Oh my God, Adelfa. Oh my God! Oh my God! Lisbeth, agkalma ka po, ma. Ibatanak! Manong Onesto! Ibatanak! Tumpa ka kiti tao nga may kuyog ko ni Adelfo! Namatay kami ang dua! Oh, Adelfa! Apay adi kang sao! Agsangit ka? Naamom ti basol mo! Ha? Awan baslo ko kan ka, Lisbeth. Saan ko abasol no apay ngay nayatnak ni Onesto? Talaga! Paspasakitan dak! Adelfa! Napayagaya mo na luklukwendak! Traitor kayo! Sika manong Onesto! Pinangnamnaman hag! Yamok katayayatin nag! Lading ito, Lisbeth. Ngamjak kaya't amasakitan ka. Pinasaktan lagi ti gusto! Apay! Anya ganda kinadelfa nga huwag kanyag! Kalma ka. Kalma ka. Apay, hindi ka makasumbat! Sumumbat ka! Napimpinda sa kim ni Adelfa! Baknangag! Amom ka di ti mapasamak no mamon dito ni Daddy! Nantak na siya Manong Jack. laway! Tak na masalangat kayo, adwa! Kagurgura kayo! Awan sa bala kaya't kung aramidan no sa nadangrak ni Adelfa! Tap na may papas ko, di pagdat ko! Lisbeth! Ipatanak man ng Olesto! Itakpak ko ito tao na ito yung babae! Oh my God!
Sultan ni Manong Jack. Manong Jack! Oh my God! Oh my God! Madam, saan kayo nadlaw? Makasurunak iti inaramid ni Amir Kanyak, Benji. Inidap na kitin ti salpon na. Sa dino ti ayan na. Ada iti opisina na, madam. Asino ti kadwa na. Agmay samot, madam. Saan na kaya't ti masinga? Dalangar nga aga tapak iti day tanga ibaga, Benji. Saan nga gululbod, madam. Inbili na kanyak. No adadumta nga sa nga ili. Asan na naka-appointment. Awagan dan tulangan inton madamdama. Uray siya nga asawa na. Saan na nga igawid, Benji? Madam. Apay ngayon sarding mo tilugan, Honesto. Isarding mo tiyagsangit. Abdo ti panya. Punasan dahi tilugan. Aging kayta. Aging kintayo kagpailaang. Sumusumgar na kitutut ko. Kasanon, nung naguyod na ni Lisbeth, ngayon tapo kiti tao. Ba nagadyak ipalubos? Ay ayatan ka unay, Adelfa. Jak ipalubos ama isagmak ka. At-adaman ang tigura ni Lisbeth. Nga pwede pa nagkuyog ta. No sana na igawid ni Mang Jack. Jack mo kumano niya tinapasamag. Jak namnamaan na maaramid ni Lisbeth tikas jay. Ngam amak. Nasakit la tinapin na. Napasakitan ta. Napasakit ang launay. Tasyak tinayat mo. Sige, isarting mo tiyak sangit. Adda ka di pa'y kahit mo apapanan. Sakbay nga itulnog ka. Kalaat na ito'y apanagawid ko ije probinsya, Mr. De Los Reyes. Adda na patag nga asikaswag. Entun tanda ni kuman malpas ti pabrika ti panagsublik ije Ilocos. Nangruna ket adda pagtultulagan mi ka ni Vincent. Kasta ka di. Sige, agdadanon tayo lat tangaro din ijay. Sige, tane, ano pa'y tinaskan nga asikaswag. Talaga nga enran tampay nga entrang katiri daw ti opisina. Anya ka di ti sasawa Margot. Makita mat nga may saak. Apay nga da ka. Asino ti kinasaritam iti cellphone mo? Ni Mr. De Los Reyes dayay. Amangan no anya man ang ti pampanunutan. Song batak pa lang ni Jack. Amangan no adda na patagay bagan. Hello, Jack. Anya ti kunam. Anya tinapasamak kin ni Lisbeth. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloco Love Stories.